Zoo kuv cov phooj ywg, hnub no kuv cov tshuaj los ntau ntau lawm na, kuv cov tshuaj los ntau ntau lawm thiab. Lub tsheb no yog lub tsheb thauj kuv cov tshuaj tuaj na yom. Cov me hlub, kinh doanh về nước mà về tiag tiag li. Kuv hnub no kuv tus thủ lĩnh Văn Muas nws nyuam qhuav tuaj nqa kiag tsib thoob lawm, ces kuv twb rov qab los kiag ntxiv lawm thiab los, kuv twb rov los ntxiv lawm thiab. Ces yog tias nej cov niam tsev txhua leej txhua tus na, nej ho xav ua lag luam, nej xav tau ib txoj kev lag luam zoo, tiag tiag ntau leej ntau tus lawv thuam thuam peb cov hais tias peb lawv hais tias laj laj muag khoom na, laj laj mus xa khoom, laj laj kws no txais khoom rub khoom poob nyiaj rub khoom no na. Tab sis peb cov no ces peb poob nyiaj rub khoom peb tau tiag tiag no yom, peb yeej tau noj tau haus tiag tiag thiab peb ua tiag peb yeej tau tiag na. Ntau tus tias nej ho tsis xav mus rub khoom no tab sis mas tiag tiag qhov rub khoom nws kuj yog ib qho zoo rau yus thiab. Yus fais mob siab poob nyiaj rub khoom ces yus thiaj li li cas, yus thiaj li kws mob siab khwv thiab hos los na. Leej twg xav los siv kuv cov tshuaj no ces los na, kuv cov tshuaj tau ntau no na. Vâng, vâng, có ký không em? Chị cảm ơn nhá. Ces kuv cov tshuaj cov no los ntau npaum li no na yom. Npaum li no ces kuv los tau ntau tiag tiag li os cov me hlub yom. Hả? Chị không có con dao đâu. Leej twg xav ua lag luam ces sai sai los koom kuv os cov me hlub. Xav ua lag luam ces sai sai los koom kuv na los. Sao đấy em? Xin chị cái mã này. À, xin cái mã đấy à? Xin mã này về để họ bán đấy. Bên bưu điện mình đang bảo là làm cái chính sách gì chăm sóc khách hàng, cái gì gửi hàng cái gì ấy nhỉ?